Nagmamadi met ngamin ti ibagbagam kaniakon. Ang-angawenka lang met, ta kaserseryosoka met ngamin. Ang-angawen, makasakit met ta angawmo. Mayat nga talaga ti sito nga pangsibog, a. Lukmegen, eh. Oy, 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 Andres! Animalka. Nagsakit. Pero ti ka manen. Gapu ngamin iti taltalon. Oh, kumusta ti pagaymon? Kasdi latta, a, pagay latta, a. Alangan nagbalin nga mais. Animalka nga talaga. Kayatko sawen no nakaungar ti pagaymon. Lawlawagem ngamin a ti ibagbagam kaniak. Ay na. Bigbigatem man ta baak. Awan nasayaat nga madamag kaniamon. Adu a, Andres, no pagsiatan lang. Madika masiksikuran no kasta lattan. Madi met, Andres, apay a? Apanta natagko, sapul ti trabaho. Trabaho? Sino ngay ti mangayat nga mangala kaniata? Adda met latta siguro, a. Awanen a, agkaralugi a di bustan no duata ti nagkadua. Apay met? Puro kamuttalingan lang ti ammota, awan naubratan a. Ay, wen aya. Kasano ngarud tatta ngay? Aya? Ket agpanunotka no ania ti mayat nga aramiden. Ana, nakapanunotkan? Adu ti mapanpanunotko. Kaso, diak ammo no kasano. Ana ta pampanunotem ya? Ana ta no dumayota di sabali nga ili, ta di ta agbirok trabaho. Mayat sa ata nga napanunotmo, Andres. Ngem pampanunotek ngamin ay pamiliak. Kasano ngay no madayoakon? Imbag sika a ta awan pampanunotem. Ay, wen aya. Madita lang ngarud agtrabtrabaho, kastoy ta lattan. Ukis ti sabawmo talaga baak. Sika talaga, awan ti pangarapmo. Adda met a, uray kaskasano, Andres. Palibasa ngamin ket awan biabiagem ket. Ay, Andres, uray kastoyak, kayatko makatulong ti nagannakko ken kakabsatko. Makatulongka ngarud, no puro met inum ti kuakuaem. Makasaoka met, uray sika met, arak la kuakuaem. Baak, no adda ti mangasawa kaniam nga nabatnang, mayat kano ka? Apay kasta ti damagmo? Atoy nga itsurak, adda mangayat? Kas pangarigan lang met baak. Ana, mayat kano ka? Ta ti diak ammo, ta narigat ti agdesisyon nga basta-basta. Lakaykan baak, dapat agdesisyonka kasta nga banagen. Ammom, Andres, ti pinagayat, no para kaniam, para kaniam nga talaga. Sino met ti nagibaga kaniam nga kasta? Awan, siak lang. Ukis ti sabam, nagadu nga ammom. Mabaakanka nga talaga no kastaka. Andres, ania ti rikna ti daputotna? Mayat a, ngem narigat. Kasano nga narigat met? No madim kaya nga tustusan, madika agputputot, ta madika kaasi di ubing. Sabagay, husto ata kunam. Isu no mangasawaka, maninribom nga panunoten, ta narigat ti mangasawa. Adu la amin. Apay sika di nagasawaka, nagpanunotka? Awan la panunotmo. Ay, wen gayam baak. Malagipko man, di agbabasaka, awan la ti naayatam. Adda met a, ngem madikami lang a nagkagasatan. Apay met? Madida kaniak dagiti nagannak ti babai, ta marigrigatkami lang. Nakaw! Sad boy met gayam ti nakaraanmo baak. Wen, kayatnak met a di babai di. Kaso, siak ti kusa nga umadayo. Ampay ngamin nga inadaywam? Tapno awan ti adu nga saon. O tatta, ania ti inaramidna di babai? Madi nga nakauray, nagasawan. Nagkasangen, George. Ania ti mabalinak no isu ti gasatko? Narigat met la gamin, no ti maasawam ket managmata ti nagannakna. Husto ata imbagam, Andres. Imbag ta madi nga kasdiay di nagannak ni baketmo. Isu nasuerteka pay lang. Kuna, uray ti gasina toy. Adda pay ngata mangayat kaniak, Andres, uray kastoyak? Kaddamo latta a baak. Basta agdigoska inaldaw. Kung isti sabam, agdigdigosak met a. Wen, agdigdigoska pay isu. Nga maidigosmo, two times a week. Katangdangruka. Agkaroka metten, inaldaw agdigdigos a. Saka agbarbaska, nakapuspuskol ta barbasmon. Blade lang, madika pay makagatang. No arak, rummuar ta kuartam. Wen kadi, gumatangakto ti pang-ahitkon. Kasta, ta laloka nga tumaraki, madi nga amoy takki. Kasdi kano? Wen, ken everyday ka nga agtoothbrush, nakapangpangsit ta sangawmo. Wen, sika, adda bassit angotna. Saka iwas-iwasam ti uminum ti araken. Ta no kayatmo nga ayatendaka. Ta ketdin ti diak maipapatin, Andres. Okay, isti sabam, atanto latta arak ti aratta ta panunotmo. Ania ngarud, isu ti pagragsakak. Awan a no kasta baak. Ania ngarud ti kayatda, adi awan bisiona ngem babaero. Adda pay ti ammom nga kasta tattan? Wen a, singpit kitid nga kunada. Nagadu nga ammom. Wen a, sika lang met ti nakapuy. Nakapuy nga ibagbagam. Hoy, for your information baak. Adda putotkon, masikog pay ni baketkon, sika awan pay. O, di ikaw na. Ay na. Asideg maibbong dagita dua nga itlogmon, dika pay nakaputot. Sobraka met, Andres. Kagpayso met, nga madimo masayang ata, adda pay met remediona. Ania met, Andres? Ta madi masayang ata dua nga itlogmo, aramidem nga lato-laton, kasdimon ay, tagtitinnikol. Okay, isti sabam, Andres, lato-lato nga ibagbagam, naglokokan. At least, magamitmo. Sairoka nga talaga, ditaka man langen. Apay, papanamon, ditoyka pay lang, madika lang malukon. Nagmamadi met ngamin ti ibagbagam kaniakon. Ang-angawenka lang met, nakaserseryosoka met ngamin. Ang-angawen, makasakit met ta angawmo. Sorry garuden a. Naman ta lato-lato. Wow. Tutok ka lang. Dagiti agsorsory nga kastan, nagiggimka pay. Talaga ngarud minumain. Minumka nga maymaysam. Siguradoka? Wen, makainumak met nga maymaysak. Awan babawi. Apay koma nga agbabawiak? Ay na, ilibreka pay koma ko. Sika, aglibre. Pulos, dok. Apay, awan tiwalam kaniak? Awan nga talaga, ata nga ugalim. Oh, nakakupitak ken ni baketko. No isti sabam, asawam, kupitam pay. Uminumka latta maymaysamon. Madim kayat di madi, sika lang ngarud ti ilibrekon. Uray, dinak nga iliblibre. Baka damdama, isu pay ti gapuna ata nga pagapaanyo nga agasawa. Apay ammona pay, kupit ngarud, sika lang met ti makaammo. Adi ngarud, no mabartekak, baka maisawangko nga adi inyinumta ket kinupitmo, naspakkan a. Ay, wen ya, ang brit-britmo talaga. Brit-brit nga ibagbagam. Bright-bright kunam a. Sige, gawidtan, no maminsanto lattan. Bright-bright ba, jay? Wow! Kung ano, brit-brit. Kasing tunog ti brief.